Rimchaksoa ripengrang changsatai angni gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoa. Mejalo walni obosta patalo atchurang ambirang mongma dake bang·e ong·ona da·nang manderangni mio. Unan chingade mi ge·jajok, bilsi 2, bilsi 3-rang gapangengjok, mi ge·ja, dakpile duty dongna nangaia, November sokjokode, October sokjokode. Mi ong·bamitingo, mi minmitingoba dakpile ong·aia. Maina reserve sepang chingnide, indakemde dakpile bang·e ong·onjok. Bang·gipa re·baani gimino dakpile nosto ka·enganibo da·osa mi ong·baengachim, mian name ong·kujachim mo, da·osa ong·bamiting. Gimna unonin da·onin ong·ongen, minbamitingoba re·bagen changsatai, uandake. Bang·a nibo dal·a dal·a dakpile. Wal gimik tusina man·gijagiparangde man·ja da·nang. Da·o October, November ianode deken daktokaigenok manderang. Wal gimik gimik dongtokna nangaigenok patalchiba nokrangnaba. Indiasan ripengrang da·alni video-de, sakantikon mitela, bye bye.